Ada yang berpendapat dalam diri kita, kada papa ja kita behimat bausaha, kada papa kita bergelimang dengan dunia-dunia macam-macam, tapi hati kita yang penting kosong daripada dunia itu. Wah, mantap jua pang nih. Ad-dunya fi aidina la fi qulubina. Dunia itu berada di genggaman kita. Dunia itu berada di tangan kita. La fi qulubina, bukan ada di hati kita. Nyaman pai kata-kata ini, tapi sulit mempraktikkan. Nyaman diucap. Anggap aja buhannya dunia tuh di tangan aja. Anggap aja kada apa-apa. Jangan di hati, jangan dimasukakan ke dalam hati. Baapa mamasukakan? Nyaman ikam kada bausaha. Bujur kah? Tanggungan kadada, bini, anak kadada, nyaman. Anak makan apa kabarangai. Kena mun sudah babini, kuciak-kuciak bini. Makan apa hari ini kita? Anak, bah, duit. Ma, nukar ini. Maka kakanakan ni ngeri, mun sudah minta nukar mainan tu wani manangis, wani baguling di tangah-tangah pasar. Bahwasanya ujar sidin harus ingat tujuan akhir kita itu apa. Tujuan akhir kita adalah yang dinamakan sebuah akhirat. Apabila di negeri akhirat ini kita bahagia, maka salawasan kita akan bahagia. Apabila kita di negeri akhirat ini kita kada bahagia, maka salawasan kita ini diazab oleh Allah Ta'ala. Dan ingat, jangan sakali-kali melawan apa yang dinamakan siksa dari Allah Ta'ala. Jangan cocobaan, jangan. Jadi, kita yang ngaran orang beiman, yang ngaran umat Nabi Muhammad, paling kada kita mengerti, paling kada kita maasi suruhan dan larangan Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saking sayangnya Nabi Muhammad lawan umat, Nabi Muhammad itu selalu meminta ampunan lawan umatnya. Nabi Muhammad selalu meminta keringanan lawan umat Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad selalu memikirakan nasib kita di hari kiamat. Jaka bahasa Banjar wahini, kayapakah umatku kaina, kayapakah umatku kaina. Abah mama itu kada handak menjulungi anak apa yang dikahandakinya. Kenapa? Takutan kalu-kalu kaina inya mahandaki tarus, pas kuitan kadada. Nah, kaitu jua kehidupan di dunia ini. Tuhan kada handak menjulungi nyaman. Kenapa garang? Seandainya, ya kah, seandainya ada baharaga nih, ya kah, daripada siapa jurang tuh, sahalai halar samut tuh, nah pun kada baharaga jua dunia ini. Nah, jadi kalau tujuan kita adalah akhirat, maka sudah dipadahakan dalam surah Waqiah itu. Di dalam surah Waqiah itu ada yang namanya balasan Tuhan bagi orang yang beriman masuk ke dalam surga, ada jua balasan Tuhan orang yang masuk ke dalam neraka. Nah, jadi kita ini sabarataan, kenapa jadi sampai kita ni kada hakun baamal ibadah? Kenapa kada sampai yang menggawi yang halal? Ini pang kesalahan kita saat ini. Mudahan barakat paguruan, mudahan barakat menuntut, kita sadar mana baik, mana kada. Itu ja sudah. Apalagi di akhir-akhir zaman ni, Pak ai, bahimat kayanya kada kawa dihimati jua. Dihimati kada kawa jadi hasil jua. Kita wahini sungsung tulak ka toko, membuka jam 8 toko itu, menutup jam 6. Sunyi pasar sudah. Lain bahari. Bahari kita hanyar handak membuka toko, pelanggan tu mahadangi di muka sudah. Nah, karena perubahan-perubahan zaman dimudahakan oleh Allah Ta'ala, di situlah, Pak ai, Bu ai, ada yang mendapat keuntungan, ada yang mendapat kerugian. Apa keuntungan? UMKM-UMKM yang inya di rumah aja, bininya di rumah bejualan wadai, dipostnya di TikTok, dipostnya di Instagram, diulahnya story WA, bejualan bingka kah, bejualan wadai kah, kawa payu 100, apa ngarannya, 100 biji, 100 bungkus payu, kawa. Aturannya semakin diberi nikmat oleh Allah Ta'ala, aturannya semakin parak lawan Allah. Kada papa, matinya babinian tu kenapa beusaha? Aturannya kan lalakian yang beusaha. Menjadi kepala keluarga tu kan lalakian yang mencariakan nafakah. Cuman yang ngaran babinian ini mahir atau patuh begawi, melihat kondisi keuangan laki ni pina kada mencukupi, napa anak belima misalnya. Sorang gawian kayapa? Lalu bini ni baucap, "Ijinakan ulun handak bajualan." Ma, di mana manyiwa toko pulang kena pian, kayapa macam-macam. Kada perlu manyiwa toko. Nah, sret. Esok siapa yang handak maorder, apa ngarannya, kebab, esok siapa yang handak maorder bingka, besok siapa handak maorder wadai apa untuk misalnya. Wah, masing-masingnya, ulun satu, ulun satu, ulahakan wadai. Nah, tujuan babinian bausaha itu adalah membantu mencariakan nafakah laki yang halal. Jangan kada ingat babinian niat seperti itu. Ulun guru ai jar single parent. Nah, itu kada papa, niat mencariakan nafakah anak. Nah, kalau laki bausaha, pian babinian ai bausaha jua, niatakan sahajaku bausaha ini membantu ekonomi rumah tangga, membantui laki begawi, membantui laki bausaha yang halal. Sagan siapa? Sagan anak jua. Inya sekolah kayapa pendidikan yang terbaik, kemudian pakaian kayapa yang terbaik inya, lalu bini bausaha. Ingat, itu niatnya. Jangan sampai aku mencari usaha ni handak banyak. Kalau sudah handak banyak, ingati ja kena. Laki bausaha, bini bausaha, lihat, kada pang mendahului pintar ai. Coba lihat, kaina akhirnya pasti bakalahi. Kaina pasti bakalahi. Karena niat bini ni mencari banyak. Kan laki batakun, "Pian yang handak bausaha tu apa gerang niat dulu?" "Kada ai jar membantui pian, kasian pian. Ulun lihat pian wahini begawi tulak mulai jam 8, bulik jam 9 malam. Kada kawa lagi pian ka pangajian. Pian lembur tarus. Wajar ja pian mencari lembur tu, kenapa? Lembur tambahan kenapa? Karena anak nih banyak, kemudian pulang keperluan ekonomi saat ini banyak, kemudian belum mama abah kita pulang ini itulah macam-macam. Jadi ulun nih handak membantui pian." Itulah niatnya, inggih aja bismillah. Kalau bini itu sudah baucap, "Kada cukup yang ai, aku handak banyak," lihat ja. Kada bakatuntungan ini. Inya merasa kada cukup pang. Lalu inya handak banyak. Akhirnya apa? Tahual lawan laki ni kena. Padahal niat bagus, maksudnya di awal tu niat, qaddimin niyata qablal amal. Sudah gin yang ai, jangan lagi pian lembur, kasian. Pian mahir ke pengajian, biasanya pian jam 6, biasanya pian jam 6 kawa tulak ke pengajian, jam setengah 6 kawa pian tulak ke pengajian, ampih lembur lagi. Aja ulun manggani'i nah. Aja ulun manggani'i. Rami kaini, Pak ai. Tapi kalau sudah niat bini handak banyak, lihati ja. Kada kawa. Kada betamuan ujungnya nih, Pak ai. Karena handak banyak. Kalau kita becari cukup, apabila dicukup-cukupakan, insya Allah cukup aja. Yalah. Apabila dicukup-cukupakan, insya Allah cukup aja. Jangan sakali-kali, napa yang pina pusing kepala? Ya am jar, napa kana jar. Asa pusing kepala aku, napa pina asa beputar kepala 2-3 harian ni nah. Dites darah normal aja, dicek kolesterol normal aja, ya kan? Dicek asam urat normal aja. Jar yang laki sebuting lagi cek, tespek. Imbah dites, astagfirullah, astagfirullah. Nah ham yang ai jar, betianan pulang am aku jar. Nah iya am jar laki. Iya am jar bini, ulun guring pian garak. Jar laki, aku menggarak aja, ikam melawan jua. Nah sudah, kaya apa kita ni lah jar. Betiga ni nah kaya apa kita memberi makani sudah. Balum kena sakulah, maka ni PAUD sudah ni, maka handak sakulah kena madrasah atau SD. Kaya apa kena? Maka lahir pulang, persiapan pulang, kaya apa kena perlahiran inya? Kaya apa baju lawan popok inya macam-macam. Pak, Bu, berapa banyak orang yang handak mencari anak, pian dibarii Tuhan, kenapa kada menerima? Urang handak kawin baapa tujuan? Handak bacari anak. Imbah kawin belum tentu dapat anak. Saurang, ya am guru ai ulun ni jar, bilang mancurat sadikit ja jadi. Man. Bagus ngarannya kaitu. Iyalah. Baastagfirullah kaya apa? Astagfirullah jar. Urang alhamdulillah. Kada guru aja kaya apa? Pak, Bu, piankah yang memberi makani anak? Piankah yang menukarakan baju anak? Piankah yang mendidik anak? Sewaktu Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam 2 bulan dalam kandungan, sewaktu 2 bulan dalam kandungan, meninggal abah sidin. Wafat di negeri Madinah. Ada riwayat memadahkan menukarakan kurma persiapan anak lahiran kaina. Cuman yang ngaran garing, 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 meninggal di Madinah. Akhirnya di situlah malaikat itu protes lawan Tuhan. Tuhan, kanapa kakasih pian, pian matiakan abahnya ni? Bahasa Banjar aja lah kita supaya paham tuh. Mun bahasa Korea, pian kada paham, ulun kada bisa. Jadi ujar malaikat, Tuhan, kanapa pian matiakan abah? Maka urang Nabi Muhammad ni adalah kakasih pian, kanapa pian matiakan? Ni nah kada baabah, kayapa inya? Makanya nabi dan nabi akhir zaman. Ya kah? Tuhan, kenapa nih, kenapa, kenapa? Jadi jar Tuhan, malaikat, aku ampun urusan. Ranai malaikat. Ikam kah yang menghidupi? Aku yang maatur pendidikan Rasulullah kena. Matinya, addabani Rabbi bi ahsanat ta'dibi. Kenapa Nabi Muhammad sayang lawan anak yatim? Karena Nabi Muhammad pernah yatim. Jaka Nabi Muhammad tu sugih pa ai lahir, liati ja kada kawa hidup bertenggang rasa sidin, kada kawa merasakan kayapa urang susah, kada kawa merasakan kayapa jadi anak yatim. Itulah Allah mendidik lawan Nabi Muhammad, addabani Rabbi bi ahsanat ta'dibi. Sampai jar Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, wa huwa Abu Syafiq ar-Rahim lil yatimi wal armalah. Nabi senang, Nabi tu apa, perhatian dengan orang-orang janda. Kita ni handak manuruti jua kisah babaik-baik lawan janda, tapi kada mangawini, memainakan wara aja, manculup, bayar, keluar. Urang mun sayang lawan anak, mun sayang tu kawini. Nah, justru itu ulun guru ai jar handak mangawini. Jadi ulun ni apa, mambantui jar almarhum guru, mun bini tu kada maizinakan kada usah. Iyalah, kada jar anu mambantui janda guru ai jar. Jar almarhum guru, mun bantui berapa duit sebulan inya bayar? Berapa cukup 3 juta? Julungi 3 juta, kada perlu mangawini. Ini pada alasan ni ja. Serah handak jua seorang. Jadi mun alasan handak membantui janda itu berapa inya sebulan 3 juta, julungi. Yang saikung sebulan sejuta aja cukup, julungi. Itu membantui namanya, kada perlu mengawini. Nah, jadi jar Tuhan, kena aku yang mengatur kehidupan inya. Dasar bujur. Jadi bedagang ada yang diturut, mengembala kambing ada yang diturut. Siapa? Nabi Muhammad. Jaka Nabi Muhammad sugih. Jaka Nabi Muhammad tu sugih, Pak ai. Bah, ngalih ceritanya. Nah, lihati wahai bapak-bapak, ibu-ibu saat ini nih, yang anak pian lahir sudah nyaman hidupnya, lawan pian yang bahari susah, wahini nyaman, jauh perbedaannya. Sangat jauh perbedaannya. Kenapa anak pian kada pernah merasakan kemiskinan? Anak pian kada pernah merasakan yang namanya kada beduit menukar baras. Wahini anak kita jangan masalah baras, iwak aja bepilihnya. Iwak tu sama pada ayam begelapung, Pak ai, sama. Sama pada Kentucky jua. Cuman udah merek ini, aku itu aja janya. Kenapa memilih seperti itu? Inya mahir nyaman. Artinya orang yang masuk pesantren itu, Pak ai, bujur-bujur niatnya tuh nah handak sekolah, mau bahasnya nah tumbang-tumbalik. Inya apa asalnya pangoler disuruh sembahyang berjamaah, yang asalnya pina koler menuntut ilmu disuruh menghafal, disuruh belajar, makan seadanya pulang, disuruh hakun seperti kuat, insya Allah menjadi orang sukses kena inya. Paling kada sukses dalam dirinya mengatur kehidupan dulu. Wah, kakanakan ini ayam, itik, daging, sop, dasar luar biasa. Lalu mental kakanakan wahini itu rapuhnya luar biasa. Rapuh, ya akhirnya bunuh diri. Orang bahari pisit menyimpani aib, orang bahari pisit menyimpani kesusahan. Karena aja kada beduit senyum aja nah. Wahini hanyar kehilangan 100.000. Oh mana, hai guys, gue kehilangan guys ai. Orang bahari itu, Pak, mun kehilangan tuh dasar bujur pisit ranai banar. Berarti salah lah guru melapor ke polisi. Kada salah, bagus aja bacari usaha ikhtiar, kada apa-apa. Nah, jadilah di sini dipadahakan bahwasanya kayapa caranya kita ini paham, mengerti dulu bahwasanya sebaik-baik sangu kita itu adalah bertakwa lawan Tuhan. Ingat, kita harus tahu tujuan akhir. Kemudian, dan ketahui olehmu bahwasanya barang siapa menyangka ia akan badannya berlumur dengan dunia dan hatinya kosong dan bersih daripadanya, niscaya telah menipu akan dia oleh syaitan. Ketahui olehmu bahwasanya barang siapa, siapa aja, berarti kita menasihati diri kita. Seandainya diri kita ada yang berpendapat dalam diri kita, kada apa-apa aja kita behimat berusaha, kada apa-apa kita bergelimang dengan dunia-dunia macam-macam, tapi hati kita yang penting kosong daripada dunia itu. Wah, mantap jua pang nih. Ad-dunya fi aidina la fi qulubina. Dunia itu berada di genggaman kita. Dunia itu berada di tangan kita. La fi qulubina, bukan ada di hati kita. Nyaman pai kata-kata ini, tapi sulit mempraktikakan. Nyaman diucap, anggap aja buhannya dunia tuh di tangan aja. Anggap aja kada apa-apa. Jangan di hati, jangan dimasukakan ke dalam hati. Baapa mamasukakan? Nyaman nah ikam kada bausaha. Bujur kah? Tanggungan kadada bini, anak kadada nyaman, anak makan apa kabarangai. Kena mun sudah babini kuciak-kuciak bini. Makan apa hari ini kita? Anak bah, duit. Ma, nukar ini. Maka kakanakan ni ngeri mun sudah minta nukar mainan tu wani manangis, wani baguling di tangah-tangah pasar. Maka paman yang bajual ni pintar jua. Pamannya ni nah pintar banar. Nah, Ding, bagus lo menyala-nyala, Ding. Nah, nyanyi-nyanyi. Oh, nangis, ya Allah, kuitan ai. Kada dibawa ke pasar, hamuk. Dibawa ke pasar, hamuk jua. Siapa nih, Pak? Kita bahari. Iyalah. Uma, beguling di pasar. Ada yang kuitan pina mauk, lihatakan sidin. Mabuk. Lihati mama abah jauh, bukah ai mendatangi. Kan itu kakanakan. Saapa ada akal kakanakan, ya Allah. Nah, jar paman, parai am nene. Tapi ada jua kuitan tu kada pamurunan, Pak ai. Handak napa, Nak? Ini inggih, iya tukari. Tukarakan apa kahandak anak. Nah, ya kah? Nyaman ai kan baucap. Buhannya ai dunia tu andak sini nah. Andak sini aja. Jangan di sini, Bapak. Ikam mun diandak ke sini, dunia diandak ke sini, ngalih kena guring. Nyaman ai ikam duit 10.000, 10.000. Iyalah. Tapi kada papa. Ada yang betakun lawan ulun. Kayapa guru, jar, dalam artian menyikapi kehidupan ni nah. Majuku kayapa kehidupan ni kada mengerti jua aku nah. Kada, jar. Kadang-kadang gawian ulun itu kada sesuai dengan apa yang dikahandaki ulun tu nah. Ulun handak kaini, ternyata kaini, ujar ulun. Maka tinggi jabatan ni, Pak ai. Ujar ulun, kada guru ai, mauk ulun wahini, jar. Ka pangajian kada tapi kawa lagi. Nah, berarti kada tapi kawa, berarti kawa lah masih. Nggih, kawa pang sebagian-sebagian. Kada papa. Kam baisi bini, kam baisi keluarga jua, perlu ada yang dihidupi, yang perlu ada yang diongkosi jua. Kada guru ai, kadang-kadang jar mauk ulun jar ini. Jar ulun, yang ngaran kita begaul, kan pian ni kan ada yang macam-macam lah gawian pian ni kan, ada jua yang kada sing gawian, ada jua. Kita yang bicara yang begawi ja dulu nah, ada yang maaf lah, maaf, ada yang meojek, ada yang ke pasar, ada yang ke toko, ada yang ke kebun, ada yang ke kantor. Masalah tu beda-beda. Pian maojek, pian ka toko, adalah bayar tukang lah? Kadada. Ulun pimpinan pesantren, macam-macam jua dihadapi. Adalah kada payu? Kadada, ulun kada bajualan. Ya kalo? Jadi bahasa yang paling nyaman itu, Pak ai, kita beisi masing-masing usaha, masing-masing jua cobaannya. Siapa yang mampu, itu yang bertahan. Siapa yang kada mampu, itu yang akhirnya putus harapan. Ulun guru ai mauk, jar. Ulun asa handak pindah aja begawi guru ai, jar. Jar ulun maaf, beribu maaf. Berapa banyak orang yang di bawah daripada ikam handak menjadi di posisi ikam. Tinggi, Pak ai, jabatan ni. Handak ampih, juncangan. Mapa-apa. Tantangan dan sebuah ujian itu adalah pendewasaan di dalam diri kita. Pendewasaan. Bahari apabila sedih, pang, mamukul. Wahini begimit karena barakat belajar. Ternyata kada kawa jua apa yang kuhandaki, Tuhan kada mengabulakan. Ternyata kahandak Tuhan jua yang kabul. Walaupun masih muntung, tapi kada memukul lagi. Belajar, belajar, belajar memahami gawian Tuhan, belajar, belajar memahami af'alnya Tuhan, belajar, belajar apa, memahami masalah sayangnya Tuhan lawan kita. Ternyata kahandak kita kada kabul, kahandak Tuhan kabul misalnya. Ternyata apa ujung-ujungnya? Misalnya, ulun guru ai handak proyek kini-kini supaya kini kampung kini, ternyata kada dikabulakan Tuhan. Ternyata kada dikabulakan Tuhan. Sakalinya dipindah proyek tadi ka wadah kawan, misalnya seperti itu. Imbah dipindah kawan, kawan tadi menerima, kenapa jadi handak mengejar proyek itu? Karena maaf, gawiannya nyaman, hujungannya banyak. Dan itu apa jar urang tu bahasanya, sudah mahir kita menggawi seperti itu. Kita handak ternyata dijulung ke wadah orang. Wah, inya ni jar main dalam pang. Inya main sogok pang. Ini, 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 bamamai, cuma kada memukul lagi. Tapi baranai aja masih. Oh, gerunum-gerunum aja. Tapi ujungnya apa? Si kawan yang maambil proyek tadi, yang harusnya besi itu 16, ditukarakannya 13. Yang harusnya besi itu besi 12, ditukarakannya besi 10 aja. Yang harusnya besi 10, ditukarakannya besi 6 aja. Harusnya adukan semen itu misalnya berapa, berapa sak, berapa ininya, berapa ininya dapatnya kayak ini, kayak ini. Oh, dicampurnya macam-macam. Akhirnya apa? Ketahuan korupsinya. Nah, baju kuning. Tahu ai aku orang. Nah, mun orang kena Shopee pulang nah. Nah, kayak ini nah. Apa tahu ucap, "Alhamdulillah, kada aku semalam lah." Nah, kenapa hanyar aja alhamdulillahnya? Han, jar bini, bujur kalo, kada papa yang ai. Biar aja kita, biar aja kada banyak beisi proyek, biar aja hidup ala kadarnya, tapi ulun kada handak tapisah pian. Apa artinya duit banyak mun pian di sana, ulun di sini? Engkau di sana, saya di sini. Apa untungnya? Iih, Lang lah, bujur lah. Kita belajaran yang, kita menuntut yang, menuntut. Begimit, begimit. Wahini tasarah pian ja Tuhan ai nah. Pian barii, barii, kada, kada. Cuman ulun bausaha sudah maajuakan proyek kaini, maajuakan lawan dewan seperti ini, maajuakan lawan kepala bagian seperti ini. Mun pian mangabulakan, berarti dikabulakan oleh kepala bagian. Apabila kada, ulun paham, pian kada hakun jua. Seperti itu, Pak ai. Bagimit kita, bagimit. Ini nah bacaannya. Ketahui olehmu bahwasanya barang siapa yang menyangka, inya ni menyangka dirinya, baucap dalam hatinya apa? Ujar inya, kada papa, biar berlumur dengan dunia gawian-gawian kita ini. Hah? Biar berlumur dengan dunia, tapi yang penting hati kita kosong. Apa jawabannya? Niscaya itu sudah kemasukan virus daripada syaitan. Sudah tamasuk daripada virus syaitan. Nah, dibisikinya cari banyak, cari untung yang banyak, cari bahimat. Pak, Bu, kita ni, Pak ai, ada beisi hak awak kita ini. Mata beisi hak, telinga beisi hak, awak kita jangan kaya mesin. Tiga sip awak kita ini. Manusia aja tuh begawi ada tiga sip, Pak ai. Bujur kah? 8 jam, karena 24 dibagi tiga. 8, 8, 8. Karena jam 8 masuk, jam berapa keluar tuh lah? Jam 8. 4, jam 4 keluar. Masuk lo jam 4. Keluar jam berapa pulang? Tambahi 8, berapa? 12. Keluar pulang, masuk pulang ketiga. Bergantian. Ada waktu istirahat, cuman kita ni salah menggunakan. Harusnya kita istirahat 16 jam. Tapi kita menggunakan waktu istirahat 16 jam ini, nah, bermainan. Kemudian berjalanan. Pak, urang mulai sekolah paling rendah, nah lah, PAUD, itu ada waktunya kada? Ada. SD ada waktunya kada? Ada. Mau yang setengah hari atau full day. Kemudian ada pulang sekolah SMP atau SMA atau kuliah, itu ada waktunya. Kada yang maambil pagi, kenapa aku begawi jar, aku maambil kuliah malam aja. Nah, berarti apa? Ada pekerjaan yang manfaat, dapat dua double. Pagi kawa bausaha dapat manfaat, malam kita kuliah kawa dapat hasil yang bermanfaat. Berikut 8 jamnya, bawa guring nah. Istirahat. Jangan diporsir, pagi sudah begawi, malam kuliah, kena menongkrong sampai jam 3. Tampihan nah. Nah, kopi nah. Creamernya banyak. Habis tu pulang kena campurannya banyak. Kopi tu sehat sebenarnya. Asal jangan banyak campuran. Matinya orang-orang bahari tu, Pak ai, pian, jarang kopi tu begulanya. Ya disambat kopi datu bahari tu. Wahini banyak campurannya, inilah, itulah, inilah, itulah, macam-macam. Kaina kita merasaakan, mun sudah tua hanyar ketahuan penyakitnya. Sasadangnya aja kita. Bolehlah, boleh aja. Kada apa-apa, seminggu tuh ya tujuh kali misalnya. Sama aja bohong guru aja. Kada dikurangi seminggu sekali kah. Bedaakan pintarlah konsumsi lawan yang bukan konsumsi. Konsumsi itu kan kada kawa kita mun kada makan itu. Ulun guru aja kada kawa jar mun kada makan kopi. Nah, kita ni harus disesuaiakan jua. Handak surga Firdaus, sesuaiakan ya lawan amal. Nya guru ajar, amal tu kada membawa ke Firdaus jua. Nya rahmatnya Allah. Eh, bujur ai. Kam alim banar, Bang. Bujur. Bujur. Eh, kada apa-apa. Sama orang olahraga tu nah. Pagi, wah, 5 kilo, 7 kilo, 8 kilo, baguslah, bagus. Sangat bagus. Tapi harus diimbangi jua lawan makanan. Wah, 7 kilo, makan dua piring. Aduh. Nah, jadi kita baatur. Hukum dunia aja tuh kita langgar, ada mudaratnya. Apalagi hukum Allah. Ini apabila, oh, kada apa-apa. Nah, matinya kita bacari dunia, silakan. Tapi sisihakan hak kita untuk belajar, sisihakan hak kita untuk baamal ibadat. Istirahat begawi di toko bisa jam 12 sampai jam 1, atau jam setengah 1, atau sampai jam setengah 2. Nah, di situ kan ada istirahat, Pak. Sembahyang kawa di situ, makan kawa di situ. Jangan bakaina-kaina, tolong jangan bakaina-kaina. Iya, jar guru-guru, apabila kaina-kaina, kaina-kaina, kaina be-episode akhirnya, Pak ai. Mulai kaya series film jua. Bahari kan di bioskop ada Ipar Adalah Maut. Wahini ada pulang seriesnya, berapa episode tuh? 18 kah berapa episodenya? Mana pian tahu, jar ja pang jua. Nah, itu beseries kena, bekalanjutan kena akhirnya. Kaina, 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 kaina. Urang sakulah haja tuh lah, satahun inya sakulah di kalas satu. Apabila sebulan inya kada memutalaahi, sebulan inya kada membacai, 2 bulan inya kada tapi membacai, oh, biasa santai aja. Pas ujian kena per semester 6 bulan, bingung ai. Nah, iya tuh, kaina gin membacai, kaina gin membacai, kaina gin membacai. Kadang-kadang kenapa jadi inya kada kawa membacai, Pak, Bu? Kenapa inya kada kawa membacai? Inya kada paham. Gurunya maartii inya guring, gurunya menjelasakan inya begaya, akhirnya apa? Membacai kuler, hasilnya apa? Ujian, nihil kena. Kaitu jua hidup kita di dunia ini. Kenapa kada talihat-lihat ke negeri akhirat? Maksudnya baamal ibadah, manut. Kenapa? Karena inya kada meyakini pang akhirat itu adalah tujuan akhir. Kadang inya meyakini, aku tahu aja nya kita ini pasti mati. Aku tahu aja nya kena surga itu yang balasan Tuhan yang paling nyaman. Tapi aku koler aja nya. Tetap koler aku jadinya. Kalau sudah koler ini ngalih, Pak, kita. Ada koler, kaina aja. Ikam kenapa jar kada menuntut wahini? Aku masih kuliah pang. Kenapa? Aku masih sekolah SMA pang. Aku yang digairakan nih maulah episode panjang, sutradaranya meninggal. Bujur kah? Gair kita. Mumpung ada kesehatan, mumpung ada kesempatan, di mana pun ada pengajian, hadir. Gurunya siapa pun, yang penting ahlus sunnah wal jamaah, hadir. Pagi kada kawa, cari yang malam. Supaya apa? Jangan mengganggu baamal ibadat. Maaf, beribu maaf lah. Kenapa kadang-kadang kita ni istiqamah pengajian? Kenapa kadang-kadang istiqamah kita baamal ibadah? Bukan dari masalah hasil. Kadang-kadang kita datang ke pengajian, bingung jua apa nih dapat, cuman paling kada himung bulik ke rumah tuh. Sama orang sembahyang, sama orang bersalawat, bulik malam Sanayan di Sekumpul, asa himung hati, kurihing-kurihing dina. Bakendaraan bulik nah, mulai Sekumpul nah, senyum aja. Nah, jawabannya gila jua sudah nih lagi. Nah, senyum, senyum. Nah. Merinduakan babulik malam Sanayan, ya Allah, esok Sanayan pagi, ya Allah, lawasnya malam Sanayan lagi lah. Itu rindu tuh ada kita. Nah, kalau sudah kayak ini, Pak ai, ya sudah dijaga ai, karena sudah barakat paguruan bahari mamupuk, karena hidup nih kada kawa kita kada beisi guru. Hidup nih kada kawa kada beisi guru. Kenapa? Karena guru itu yang akan mendidik rohani kita. Yang akan mendidik rohani kita, oh ini bagus digawi, oh ini bagus kada. Maaf, kita kadada beisi syekh murabbi mursyid yang menjaga hati kita apabila kita handak maksiat sidin. Jangan! Siapa ada wahini? Yang ada kita handak maksiat, tambahi lagi, tambahi lagi. Itu syaitan ngarannya. Kita kadada saat ini masih beisi paguruan yang handak ke pelacuran, stop, jangan. Almarhum Guru Sekumpul bahari handak turun ke pasar, nah langsung ada di hadapan paman, bulik, bulik sidin. Kita wahini kenapa? Kadada. Jadi paling kada guru yang maatur rohani kita di mana? Ya di pengajian saat ini. Yang saat ini kita nih belum beisi lagi yang siapa yang kita perpegangi, siapa yang harus kita turuti panderannya, masih belum. Datangi ke pengajian. Pengajian itu adalah guru rohani kita. Yang asalnya pina koler manuntut, rajin. Yang asalnya pina koler sembahyang duha, rajin. Yang asalnya koler kita, apa ngarannya, apa yang handak sembahyang tahajud, wahini mendengar pengajian, rajin. Kita berusaha aja, Pak, perlu motivator. Bayar motivator tuh. Dapat sertifikat kita. Wow, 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 ini, wow. Yang asalnya pina koler berusaha, timbul rasa handak berusaha. Dan motivator ini tahu, oh, orang ini pengoler, inya handak gawiannya simpel, hujungannya ganal. Kenapa simpel? Toko kada beisi, lalu dah digunakannya. Jadi motivator, gunakanlah. Semua usaha itu ada di tangan kita semua. Di mana? Nah, sret, sret, jual. Afiliator kah? Apa yang di TikTok tuh apa? Ya apa buhan pian nih bilang, tahu begawi aja, Bang. Napa yang keranjang kuning, keranjang kuning tuh nah, lu masih kada paham lagi itu. Apa? Api, bujur ya kalau, makasih mahabari lah. Itu kita kada bejual barangnya kada lo, kada lo. Komisi. Jadi kita maandak keranjang kuning, orang mengklik, yang menjuali, yang mengirim barang tuh bubuhan. Oh ya. Nah, kita bemodal, ayo ya, saya ini, ini. Bemodal aja, maka foto, foto kopiah, baju seret, baju koko ini langsung udah dapat komisi kita itulah. Berapa? Sebuting lah. Nah, kali 1.000 sehari. 1.000 sehari, baju 1.000 hujungannya kali 1.000, kamu kerupuk. Kerupuk. Ngarannya hayalan kan, ada apanya, tak perlu gratis saja kan. Sehari, bujur. Tapi berkah, ka pangajian kada tatinggalakan, baamal kada tatinggalakan. Nyamannya hidup. Maaf, beribu maaf, berapa banyak orang yang iri, Pak. Waktu kita ke Sekumpul malam Sanayan, melihat status kita, "Ya Allah, handaknya aku tulak jua, cuman aku kada kawa, aku begawi pang. Aku handaknya ke pangajian malam Kamis, tapi yang ngaran aku wahini tulak jauh begawi di luar daerah pang, handak aku duduk." Nah, itu ada penyesalan sudah, Pak. Ayo berataan kita. Jangan sampai kita hidup ini menyesal sudah berada dalam kubur, jangan. Nah, ayo kita baca dulu lah. Ujar Rasulullah, "Innama masalu sahibid dunya." Urang yang mamadahakan bahwa kada papa, yang penting kita bausaha, bahimat, yang penting hatinya kosongakan daripada dunia. Nyaman ja manyambat ni lah. Kita ni yang penting hati jangan terganggu, jangan kosong kita. Bah, jar Nabi apa? Kal masyi fil ma, hal yastati'ul ladzi, seperti orang yang berjalan di atas air, hal yastati'ul ladzi yamsyi fil ma alla tabtalla qadamah. Jaka bahasa Banjarnya kaya ini nah, pikirakan jar Nabi. Orang yang bepadah seperti itu, seperti mana orang itu berjalan di atas air yang inya kada basah batisnya itu daripada air. Kaya apa? Ulun contohakan kaya ini nah, Pak. Kita bejas hujan, Pak ai. Kita nih ngarannya jas hujan. Artinya supaya jangan hujan. Ya, intinya pang supaya jangan basah. Pakai ai nah. Maaf, kayapapun jas hujan itu, insya Allah ada basahnya. Bujur kah? Ada basahnya. Ayu ikam tangan ni rapat kaya apa aja nah. Nah, rapat tangan kaya apa aja, batis beselawar pulang macam-macam. Sakali di mana tambusnya? Di helm. Cucur sampai ke baju. Hah? Ada jua pulang diduduki tambus di burit sini. Jadi artinya apa? Orang yang memakai jas hujan itu kada mesti harus karing awak, tapi ada basahnya. Ada basahnya. Kaya itu jua. Oh, kada apa-apa, dunia itu dunia aja, buhan ai, kada apa-apa itu. Yang ini kosongkan hati daripada dunia, akhirat. Kita begawi dunia, akhirat di sini diandak. Nah, kada semudah yang kita bayangkan. Diceritakan daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan barakat kita bakumpulan ini, dosa kita, dosa mama abah kita, dosa keluarga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita sekeluargaan dipanjangakan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal lagi berberkat, dimatikan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, kabul segala hajat dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin.